Saati kurdun mu Şener? Evet aşkım kurdum. Unuttun değil mi? Unutur muyum aşkım böyle birdenbire bana sorunca saati kurdun mu diye. Ben de panik oldum o yüzden böyle şaşırdım. Olmuştur ya. Kaça kurdun peki? Kaça kuracağım aşkım? 5'e kurdum. Emin misin Şener? Ya eminim aşkım ya 5'e kurdum diyorum. Allah Allah. Al istersen sen bak kaç? Vallahi bravo sana. Hiç ummazdım senden. Of, hadi karıcığım artık yani al sende dursun yani. Ben lütfen yani artık yeter uyuyorum. En iyisi burada dursun. Yoksa sen değil sesim. Mahallede savaş çıksa duymazsın. Bilirim. Şener.